Semua boleh ikut, ya. Baik di dalam Desa Borok Toyang maupun di luar Desa Borok Toyang. Silakan daftarkan diri, bebas. Nah, semua. Itu hadiah utama, Bapak Ibu, nggih. Hadiah utamanya ada sebuah sepeda motor. Masih banyak hadiah-hadiah lagi yang disediakan oleh panitia. Ada mesin cuci, ada kulkas, ada kipas angin, ada magicom, ada arko, ada baju, ada sarung, ada uang, ada beras, ada amplop. Nah, ini berapa hadiah? Totalnya jutaan rupiah, puluhan juta rupiah. Ini yang telah disediakan oleh panitia. Rugi, pilih tidak dengan motor. Ndak boleh disobek, nggih, kanggo disek, ya. Lamun kita ojok atas sesek, ya. Batal. Ayo, masuk. Naik terus. Jalan nih. Ayo, sekeq, ambil kaca. Nah, tambah, wah. Sai saq mele nyumbang, bang, nyumbang. Sawer. Ah. Aduh. Yung, yung. Rehul. Rehul. Baru mulai dah, mulai siram, kata pertama, enggak. Baru mulai dari siram pertama. Ah, oke, sila. Bagi bapak-bapak, bapak-bapak sai mele milu bau mesaq lagu ni. Oh iya, lupa ni. Sini di panitia bareng. Hari Sabtu ada lomba pelepasan burung merpati. Hadiahnya totalnya 1 juta rupiah. Nah. Iya. Iya. Bapak Ibu nih, hari ini atau tadi malam kita sudah buka acara kita, acara hari ulang tahun Desa Borok Toyang, dengan kita mengambil tema We Love Borok Toyang, artinya kami cinta Desa Borok Toyang. Kita semua cinta terhadap desa kita sendiri. Segera dengan doa. Saq bajang-bajang ni dah harus cinta terhadap desanya sendiri. Bangga menjadi anak desa. Ndak beda jadi kanak kute doang. Ndak beraye doang tekangen, desa dia terus tekangen. Ani bau, ani dah bau, taek terus sekeq aja bau. Nah, terus. Terus, tepuk tangan, terus. Kasih semangat, kasih semangat, terus. Terus. Ani bau, ani ya. Dengan mesin ke atas, panitia kita. Dengan mesin ke atas. Harus keti. Terus, semangat, terus ketiga. Terus, terus. Weh, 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 bukan ketiga. Terus, terus. Terus. 100.000 bau nanti tadi. Bau. Dekat mesin. Awas, kita ini dekat mesin. Kalau mesin batal. Pokok mesin batal. Sip ke atas batal. Terus, lagi, wah, sabar. Aduh, dah, ya Allah. Aduh, dah tunggu, ya, sabar. Terus, semangat. Semangat. Terus. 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 Tarik sekediq dong, anak. Terus. Gampang tuh, ah, teh, kan, eh. Tarik sekediq. Pegang mesin, ke atas. Terus. Terus. Terus, tarik sekediq, anak, tarik sekediq. Rokok dulu. Ah. Rokok. Tarik sekediq. Nah. Sabar, sabar. Tarik sekediq tenis, atur tenis. Atur tenis. Saq kodeq-kodeq tie julu, oh, Wahyu. Eh, be saq kodeq-kodeq tie julu. Mana Pian? Eh, apa Rano? Ayo Rano. Mizan. Ah, kodeq-kodeq tie, jam 4. Ah, jam 4. Ah, wah. Ah, ye, wah. Basaq julu Daniel meno. Saq kodeq-kodeq tie aja, jam 4. Ayo. Jam. Oh, ya. Tenang, adik-adik. Lamun ndeq bau jaq nani kurangan pentol. Tenang. Ndeq ketulakan hadiahne, harus lebih. Oh, lupa. Nah, Bapak Ibu, dia belum mau laksanakan acara ini, acara kita atau acara ulang tahun Desa Borok Toyang niki disponsori oleh Semeton Jarum. Ah, rokok kita harus beralih ke Jarum. Niki, ye asli. Tembakau kita, LA, Lombok asli. Ye tetu-tetu rase makul kita. Rugi tetu rokok makul kita. Nah, si mai. Kalah Surya. Kalah produk lain di Jarum mungkin, nggih. Nah, harus sponsor kita yang kedua juga adalah Honda yang disponsori oleh dealer Astra Honda. Niki yang masih motor selain Honda jaq rugi. Lamun Honda nike, irit, lincah. Nah, bini irit kita gelap, senyerang proses, lamun motor selain kesempatan. Lamun Honda, niki Honda rakyat, motor rakyat, parah. Bagi yang mau, atau yang berminat beli sepeda motor, silakan hubungi dealer Astra Honda. Jelas nike, baik yang cash maupun kredit. Lamun kredit cukup isi KTP, kance kartu keluarga, insya Allah dijamin langsung bisa dibawa pulang sepeda motornya. Bau bedaftar endah te nani mele beli motor, bau langan te. Sudah ada salesnya di sini, bisa. Dia menyerang dealer, dia nyembihan ongkos. Bau leman te. Nah, jauq KTP, jauq kartu keluarga, survei, langsung Honda bisa diantarkan. Terima di rumah, langsung nunggang sepeda motor. Niki, nggih. Niki si murah proses di Astra Honda nike. Jadi lelah-lelah, rugi. Bau hubungi panitia endah, saya sambil beli sepeda motor. Jadi, bener pun, jadi. Ndaq jaq te, jaq dia main bola ndaq sini. Woi. Ah, mana? Kodeq laguq, dia ganggu beleq. Kodeq laguq, lamun dia boleh beleq, lamun dia dua, paun beleq sekeq, kodeq sekeq, aneh, dia telu. Ah, hiburan aran niki nggih, ye aran hiburan. Ye aran perjuangan. Dia boleh mau hadiah perjuangan. Apa pun dia gawe harus berjuang. Di sini dia buat mekar, dia lelah berjuang panitia. Sehingga kita akan buat hiburan. Hiburan rakyat, kita bertemakan cinta terhadap desa kita. Dan acara puncak kita adalah hari Minggu besok. Kita adakan jalan sehat mengelilingi jalan yang ada di Desa Borok Toyang. Dari Pondok, di sana kita akan start dan finishnya di kantor desa. Akan kita undi hadiah, berbagai macam hadiah, bermacam-macam hadiah yang nilainya jutaan rupiah. Di mana hadiah utamanya adalah sebuah sepeda motor Big Sporty. Niki hadiah utama bagi yang beruntung. Rugi dan milih lebih dengan Honda itu jadi milih. Mudahan itu mau unit lagu ditanggung milu itu aja. Khusus untuk masyarakat. Panitia ditanggung, perangkat desa ditanggung. Nah, itu. Inilah. Araq ada hadiah lain. Barang selain sepeda motor, ada kulkas, mesin cuci, kipas angin, apa ini? TV ada. Oven atau magicom, setrika, arko, beras, lumur, lumur lalu. Total nilainya 30-an juta rupiah. Ini khusus untuk hiburan, Mas. Hamzani ndak aja betul. Weh, dia udah main tendang jagung dia. Ayo. Diganggu ngesek Jakarta, sama ngesek batal. Ah, nani kurangan pentol, lamun selesai deh. Ganggu dia pilak, ya. Rugi sembarang rolek, dia mau pentol. Tenang. Biaya enam mana panitia ada di KKN ni? Adik-adik KKN, ayo enam, ayo enam. Ayo, Nom, ayo, Nom. Ya, besok ada mata lomba lagi yang lebih seru, ibu-ibu, nggih. Bagi yang belum mendaftarkan diri, silakan. Lomba tarik tambang khusus ibu-ibu. Sambil beli petak naruan berdaftar. Lemaq aru mulai. Uji. Nah, tarik tambang khusus untuk ibu-ibu. Ayo, lima orang per kelompok, khusus untuk ibu-ibu. Lima orang per kelompok. Dia saya mau oneq tu, dia dari kecil dia mau oneq. Karing sejengkak, karing Jawa, karing Tegal nih, baru lagu lepus tu. Weh, tahan, belanting cekek dulu. Ayo. Biaya namanya dulu. Panjang terus tegak, weh. Bau cewek-cewek daru-daru nih, dah yang sini. 100.000. Nah, tekan terus tepung kat dia. Nah, bau dia jadi. Dia kami ngesek ke atas, awas. Kami ngesek batal. Bapak ngesek batal. Kami ngesek batal. Aneh, saya seniman, bro. Betul, lekat tanggung, tae. Rugi. Nah, Bapak Ibu, seniman berdaftar endah. Nah, dateng Pak Kepala Desa ni. Terumbuqan 50.000, kar belah wajah hari ni, ni. La ilaha illallah, 50.000, anu terumbuqan malik, 50.000. Kar belah ribu. Nah. Lamun dia bau jaq berongan pentol, nani dia. Pentol dan berongan, lamun dia bau jaq. Ya. Yang baik yang nonton maupun yang masih di rumah, silakan segera daftarkan diri di panitia untuk jalan sehat besok hari Minggu. Kita juga akan kedatangan artis lokal, artis internasional, salah gitu. Artis internasional. Mulai dari malam Minggu, artis ibu kota akan turun di desa kita. Ada Risa, insya Allah. Mudahan saq mauq itu. Mudahan saq mauq tiket dapat. Risa, ndeq ne band Paring Sapi salah enu, lani de lainan. Artis ibu kota nih ya. Dari malam hari full musik, kita hiburan, benar-benar hiburan untuk rakyat. Nah, terus untuk hari Minggu. Ayo. Di samping itu, kita juga maghrib, selesai sholat maghrib atau pas maghrib berjamaah di kantor desa, kita akan yasinan bagi bapak-bapak atau dengan guru siswa ngaji, bau yasinan di kantor desa. Insya Allah kami sediakan air minum. Tepuk tangan, bau. Bau, bau. Silakan. Dia Yuzuno telu. Bedak Yuzuno telu. Bedak be panitia. Hei. Tadi, be sekdes. Be ngenem satu telu dia dulu. Yuzu telu. Yuzu telu. Be ngenem. Weh, kancen telu entan. Baru kampung cukup beh nani dia. Iya, dia. Istirahat, jadi istirahat, istirahat. Lanting itu. Yuzu telu, dah julu, kita yuzu. Mengenem julu, yuzu. Ah. Betul, sa setia julu, bean julu. Jadi, wean awis. Bin, yuzu telu. Nani kepeng ja. Ndaq putus semangat saq mauq. Araq malik 100.000 kedue. Tenang. 100.000 kedue. Bisa tam seneng. Lemaq aru jaq sepede. Aden 50.000. Saru belah ndeq tekurangi 5 rupiah. Malah si terombol si Yuzu badan sekeq. Ha. Nah, kacau dua bagi. Foto, foto, mbe panitia, panitia. Derek, foto juga foto. Nah, ndaq saq paran te hoak, ndaq saq paran bejajah. Asli. Nah, foto mbe tukang foto tu. Ah, totok kemarin. Tolong tengah tu. Nah, serah. Ayo. Petak sasek dia di sini lah, petak kalau sini. Ah, masih 100.000 kedua, naraq ni, menang. Be, Pak Kades, 100.000. Nah, ni andang ni. No. Para main bejajah. Ayo. Ayo. Ah. Gua bau lagu baru juga. Baru belah. Baru saya taek, biar sehat langsung semangat. Ngalah tuh. Bareng mulia deh taek. Bau dah 100.000. Ndeq terugi laguq ndeq tepocol. Senang, dia dah senang sebagai masyarakat Desa Borok Toyang. Pokok de cinta jok Desa Borok Toyang. Ada Jaya di set di WA us dulu tuh. Dulu. Nah. Ada saq kodeq-kodeq dia jadi bisa sekin ndak jok atas doang. Ah, lamun Hamzani kance gerup istirahat dulu, kanggo. Kanggo cobaan lagu Nenek Muhammadiyah. Ya, beleq, ayo. Beleq bawa nasi. Ah. Iya, enggak. Ane kayak di set dia, dia angkat tuh. Awis banyak terbalik tuh. Kaset dia borok dulu, ya situ kita tegal. Hiburan, no. Para dan ini tahu saya kelapan. Kita saya nyoba anak telu kali ketemu saya. Bau tatoaq-toaq eda. Lagu mesaq. Tadi dia bau nenda. Macam lima. 100.000 lamun nine jaq. Apalagi cewek sayang-sayang sene jaq, saq bae nol. Tetelu dia, tetelu. Wah, dia tetelu. Mau baru tu tetelu kuat. No, bau. Lamun pilih, lamun kena entat, insyaallah bau. Mbe aiq kotak no, bayaq anu no. Oh, bento Indra, anu Haji. Aduh, be kanak-kanak no, be. Tuh, tuh, cadangan tuh. Ah, ni aiq enem kanak. Ni, lain dari enem. Sawah taek doang enem. Ah, kasih taek kita, be. Tuh, ada lepasan tuh. Enem, enem, istirahat, enem. Nah, araq enem cadangan. Tenang, be, senang, senang. Nah, ni percayakan lo di ini. Ane, so, taek sai, bau, sai sai, nah, taek. Pian, tompel, taek kuning kebaan, ane. Akbar, bau, nah. Kacen bergen, kacen kakaan, kacen enak. Berdi, be, Berdi. Berdi harus dari bawah, ane Berdi, no, baru kuat. Jadi kuat, jadi bawah, ledak, ah. No, taek, no, kan. Mau dia nani, bau 100.000 kedua. Tahu, beleq dah. Banyak ndak, ndak ambil selalu batur. Oh, mari masuk selalu. Terus. Banyak, banyak. Banyak, banyak, banyak. Banyak. Terus, banyak. Banyak. Nah. Ngenem, ada satu ngenem, dia ada lain ni. Dia ada sadar lain tu. Tu dah di depan jam. Mana? Sai. Ae, 100.000. Anu, taek tuh atas sama koro. Hah? Taek jadi. Bare julu ade nengkah julu dengan. Iya. Terus ke dia, nah, terus ke dia, gitu. Terus, 100.000. Aneh, sai. Ah, istirahat, istirahat. Istirahat dulu, ganti, ganti. Aneh, sai gari. Oh, dia, oh. Ayo, Dangko. Taek. Tegelan adi tu kan.